Baka. Disciplined arsenal. Wonder shall never end. Try this side. What's the meaning of that? That was close. Very, very close. By the way, was that gunshot meant for us or another person? Are you asking me? It was just one mango. Common mango. So if we had come with one basket, that means that man would have just called Boko Haram for us. Is it not your fault? I told you let's go. You say you want mango. Huh? Mango is just a cash crop now. The natural resources. Huh? Yes, let's go. Inyang, look at how sexy you are. Come on, take some. I shouldn't open my mouth, make a. And yeah, man. Come on, stop. I should smoke cigarette. Oh, I have not tasted cigar. Conversion. Conversion. Oh, baby. Oh, yeah, yeah. Oh, yummy, yummy, baby. Oh, God. Your baby, stop. You're killing me softly. Baby, take me home. Take me to mama. Oh, God. Oh, baby. What are you doing to me? You're touching my nipple. Oh, God. Oh, baby, I am coming. I am coming. Stand up, you! I said I'm going to kill you one day. Come on. You gotta rise. Look at you. Lazy fool. So this is where you are sleeping while illegal aliens invaded my house, plucking my fruit. Aliens? Where are, Oga, where are the aliens? Where are they? Where are they, Oga? Did they jump through the fence, the gate, burglary, through your wheel? I said, shut up! Shut up! Shut up! One day I am going to kill you in this house. Did you get that? Yes, Oga. I didn't employ you in this house to start sleeping. Oga, I went to carry night vigil. What do you mean by night vigil? What do you mean by night vigil? You fool! Huh? Is that what I employed you to do here? Oh, I'm very sorry, sir. Wait, let me go and get my cutlass for invaders. Shut up. What cutlass? Huh? You had cutlass and it wasn't with you here before? Idiot. Oh, let me go and get my cutlass. Let's sit down here. Sit down and watch here. Yeah, beautiful. Try next time. Then see what I'm going to do. Okay. Father! I'm sorry, sir. Okay, sir. Try it next time. If I don't shoot you, then it's not me. Oga, don't fire o. I am an orphan. Orphan Mukabe. Why won't you sleep when you eat the whole food in this house? Namoro Mwibedi. Try next time. Nonsense. Ah! Fool! What have I done? What have I done wrong? Is it bad for someone to sleep and slumber? Is it bad? Okay, I've not done nothing. You are my weakness. You are my weakness. I've not done. Invader! Movement! Get away! Hey, stop, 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 stop there! Now wetin? Where you guys going to? What's your business? What's my business? I'm sure you guys must have done something. Look at your eyes. What you say? What you Shut up your mouth! For somebody head? You don't have respect when your elders are talking, right? What do you mean to shut up? Shut up. You even have the guts to reply when I'm talking. Who are you? Want to know who I am? Yes, who are you? Okay, wait, let me show you who I am now. Okay, let's go. Wait, wait. Who dey pursue now? You know that elephant man? Hey, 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 guy. It's okay, it's okay. Wetin happen? He don say he go beat us. Oh, na you wan beat my brother Sabi. And so, wetin you wan do? I don die. You understand? Ah. Okay. Hey! I go kill you. I say I go kill you. I dey laugh you. I will squeeze you. Okay now. I will eat you. Okay now. So na your big fans like this, I dey see you. You never see. God! God! Hola. So na you wan beat me, abi? Yeah, man. Yeah, man. Come on, sit down there. Your father. Sit down. Boss. Come here. Ah. Come, come. Sit down there. Ah, máa nú ẹ bàjẹ́, máa nú ẹ pátápátá. Ẹ ní dandan. Ẹ yọ kílẹ̀ kúrò, ẹ yọ kúrò jọ. Mo máa ń sáré, ẹ yọ kúrò. Ẹ yọ, ẹ yọ. Wo. Come on, ẹ yọ. Ama, wo. Short man, you dey here dey carry shovel up and down. Eh? Your wife dey inside Okoro room now, dey chop ibongi. So, this woman, you no fit close this your mouth if you no use am talk nonsense. Eh? Why be say na to use this your mouth to talk nonsense, na you go fit dey do? Eh? Okay. Stupid drunkard. Okay now. Oh, una dey talk say I be drunkard, eh? And na wetin you be? Eh? Yes. And I dey talk nonsense. Yes. But you don forget say drunkard na the truth dem dey always dey talk. Sit down there, make soap enter your eyes. In fact, comot, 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 make I waka jare. Short man, if you no carry this shovel, you no go chop. You know that one na. Me, I don go my own o. Make I go see better people. Chop no food, you know. Yeah, chop no food. One dog. you dey comot for house this morning, how much you drop for food? You better go thank Okoro wey give me money I take cook for the children. After now, they go say people wey be men come outside, you go follow line up. Yeye man. Madam Sunshine! Madam Sunshine! Yeah, mama. Ah, wetin be this wey you give me now? This waist pain no strong at all, at all. See, make you add malaria, typhoid, monkey tail. Hey! Your head fit carry am? Why you dey bring Panadol for my headache? Eh? I dey ask you. Double am for me and double am strength for me. Area mama. Area mama. One love, one love, my bro, my G, my boo. Eh, give me, give me, give me. Na now you come now. Na now he said the real shepe for me. The area mama, the area mama. One love, bro, one love, bro, one love. Na me be the only area mama. Any other one I can't tap. Eh? So na so e be. Area mama, the area mama. That is me. Hey, boy. Na only me get connection for army, air force, navy, police, Bakassi, OPC. Only me, na only me get the connection. Only me, no other person get am. Area mama, the area mama. That is me, that is me, that is me, that is me. Eh, Madam Sunshine. Madam Sunshine. Area mama. Abeg, I'm at your service. What of that your toy CD? Oh, the toy dey, dey, dey. Play me that my track. Skelewu. Na im na. Ah, ma give you, ma give you. Wey shark don enter body, you wan try? No shaking, no, no shaking. Area mama, the area mama. One love, one love, bro, one love, bro. Hey, mama, you dey hear am? You dey feel am? Eh? Na you I dey call for. Area mama. Area mama. Eh? One leg front, one leg back. We don start. All the girls dey dance galala. All the students go for kasala. All these dancing, dancing, don't be shagara. How you dey shagara, mama? You no fit dance fast. If I hear, as I dey do so, you fit go down, you fit give back side. No, no be so. See am, see monkey style. Hey, hey, backward. This one, I dey go front. No be small access you get. How you see this one? Ah! Okay, okay. Yes, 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 na be this o. Hey, I dey for your back o. Huh? You sabi this one? Monkey style, etiki. Huh? Etiki. One leg up. Hey, come back here. Where you dey go? Ah. Eh, if you can't dey go school, come. Say na me wan follow you go ni. Abi I be your lecturer? Our senior brother said make we come, make we take everything wey we need. Your senior brother? Yes. Eh, who be your senior brother? Swear, see, see, see. Swear say you no know Pakistan. Just swear, just swear now say you no know Pakistan. Eh, even if I know Pakistan or Lebanese, e no concern me. But Baba, because no be your Pakistan na you open up for me. You don't know Pakistan? I no know Pakistan. Okay, no problem. We go tell am. Eh, go tell am. If you like, you tell President Oga, Jonathan Obama. E no concern me. So, Baba, eh, no be na open up for me. You don't know Pakistan? I no know am. I no fit sell credit. Operate o. When this one go come like that, go on now. You go shake. I gotta go wahala. Pakistan, Eh, go tell am. I no fear am. Make you go tell am. I no dey sell credit. So you wan make we dey hungry go school? Na God go judge us. Area mama, eh, mama, you too much, I beg you. Area mama, eh, mama, you too much, I beg you. With area mama, eh, no dull moment, eh. With area mama, eh, I say no dull dull. Nwanyị maka eseri ego. Area mama na you biko. Nwanyị ma ka esi eri ego. Area mama na you o. Ebe ọ bụla ị gara, ọ bụ sọsọ area mama ee. Inside her family, na so so wahala o. Hey! Hey, yummy, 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 yummy. Oh God, oh God, no be this girl wey bin dey romance me about my dream. Ọ bụrụ na ị chọọ m okwu, Na the girl be that. Na the girl be that. Mbọgma. Na dream be this. This thing no be ordinary dream. Area mama, old soldier no dey die o. Agadi nwanyị adịghị aka nka, na-egwu ọ ma agba. Agadi nwanyị adịghị aka nka, na-egwu ọ na-agba. Area mama, ijikwa okpokoro asa eze. Area mama, dey use kind kind wash teeth o. Aha. Area mama beg you. If you owe you money, you go say chop no full o. Ikwu karịa, ụmụ ya ga-eme gị ife. If you do nonsense, her children go beat you. Ha nwere trouble, different different trouble o. In her family o, na so so wahala o. Ime ya dị obi o, ọ bụkwa nwaanyị nsogbu o. Ịbata na ya dị obi o, na area mama o. Ụmụaka nọ n'ụzọ ha na-eti area mama. Ị garuo na beer parlour, na she be number one o. Ya teta n'ụtụtụ, ọ ga-ebu ụzọ ga beer parlour. If she wake up in the morning, oh, na first thing beer parlour, eh. She go use ogogoro brush teeth, were kai kai surface, eh. Area mama, which kind woman be this, oh? Agadi ekwe nka, biko ga zuru ike. Comot for road o, make I pass yo, yo mbombo. Area mama eh. Etim, I been dey talk this thing, say you don see spirit. Etim, you have seen a spirit, you have seen a spirit. What is it sef? What is it sef now, Mba? I been talk am say this girl na spirit. Why be say this girl go just dey torment me up and down? What is your problem, Mba? Is this a dream? Na dream, na a dream, Etim, Mba. If na dream, na dream, Etim, wake up. Etim, wake up, Etim, wake up from your slumber. Wake up from your slumber. What? Wake up from your slumber. Abi I get malaria? If na malaria I get, abeg make I go treat myself this malaria. I go dey see person for dream, abi na real life? Inside this town, na you be the head of trouble o. If you find am trouble, ị nọkwa n'ime nsogbu o. If you find your brother trouble, you dey for trouble o. If you want trouble, they go give you. If you want peace, you go find am o. Pakistan, yeah, gịnị bụ aha gị? Pa, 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 ke. Parara, parara, pam, param, pam, pa, ke. Iyo, pom, pom. Chai. My country people, make una come see wahala, eh. My country people, oh, come and see family wahala, eh. Inside that family, nothing wey you no go see, oh. Hey, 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 no, Abazi, Abazi, hey, me, she's coming towards me, hey, hey, the spirit dey come towards to get me, oh, hey, but let him be a man, let him be a man, be a man, let him be a man, hey, Jehovah, Jehovah, Jehovah. Ha ga-enyekwa gị ya, iyo mgbomgbo. Chai. For this family, oh, every kind of person dey there, oh. If you want agbero, e dey for her family, oh. Ịchọkwa ndị na-ezu ori, ha niile nọ dị ya, oh. Ịchọ ndị aka ntụtụ, ha niile nọ dị ya, oh. Family wahala, this one na family wahala, eh. Family wahala, family wahala, oh. Eh, family wahala, oh. Yo, po, po. Aha. that him, I been talk this thing, Sarah again na spirit. I talk Sarah again na spirit. Oh God, spirit, why you dey torment me? Why you tormenting me, abeg? If you want to marry me, come and marry me now. Why you go dey disappear, reappear? Can't you disappear not to appear? Listen, make I talk, you already na get a chance, mbok. Ah, I already na get a chance to disappear and appear, the way disappear and appear, mbok. If I disappear, I will not appear back. What? See, you don't appear. Who is he? And what does he want? Oh, maybe a police CID. No, it's not. A police CID can't be dressed that way. Or maybe he likes me and wants to talk to me. Yeah, that's it. Who wants to talk to me? Shelly. Chai! I don suffer. Come on, raise your hand up, dey mental. Carry on. Raise. So wait. Wetin make you no submit the accurate money? I dey ask am say why you no submit the correct money now? You dey craze. Look at this guy. You dey no na. And the two of you, why una no go school today? Is it not that woman? She refused to give us all the things that we're supposed to go to school. Hey! I told her. You no tell her say na me, Paki, na him send you. I told her. She said that you're not the one that opened the shop for her. Ah. You know the one wey pay me pass sef. Eh? When we even boasted that you were the one that sent us, she said that even if we want, we should go and call Jonathan. Eh? She doesn't care. Hey! Paki, I don die. You know say you dey craze. Boys! Alright. I am gonna go there. What? Go scatter the shop. Eh? Anything wey una see, scatter. You understand? I am gonna declare you. Alright. Hold on. Come on, stand up. Hold on, hold on. Come close. Hey, two of you. Make dem go, make dem go. You don't understand? But wait first. Eh? If that thing touch me, I go. When I think, two of you, when I use that one go school, you understand? But make sure say una come out with good grades. You understand me, abi? Oya, where dey cheer? All time. Una dey craze. God punish them. Who born them? You dey mad? You dey craze. Your father. Come on, come close with that umbrella, you member. Go that thing there. You mean you did not give them anything? And I no give them anything o. Na pursue I pursue them like goat. Because no be their grandmama yalaya, no be him buy some for me. Do you know that their mother is still owing me up to 3,000 naira? Eh, na you want am like that. Ṣùgbọ́n èmi o, Ìyá Tọ́pẹ́, I no dey sell anything. Ah. You know I don't have that heart. Their mother just came crying and begging that they've not eaten since morning. There's nothing else I can do than to give her with some sympathy. Sympathy for? Sympathy. Èmi o, àwọn. Yeah, another life. Mama Nkechi. I don't love you. Austin, read my lips. I don't love you. Okay, fine. You seen some other guy in this campus? And how is that supposed to be your concern? As long as I know, nobody, I mean, nobody will come Dreamer, keep dreaming. Excuse me, I have lectures to attend. What sort of problem is this now? What kind of problem is this? What is your problem, Austin? I don't love you. Read my lips, I don't love you. Come on. Not until you tell me you love me, okay? Leave me alone, you're embarrassing me, Austin. I don't love you. Ah, leave her alone now. Auntie, she said she doesn't love you. Ah, you're embarrassing her. That she doesn't love you. And you're still disturbing her. Leave her alone. And as for you and you, you are about I refuse. Shall you say? Oh, please. Oh, no, no, no. It's okay. Stop it. Stop it. Someone help. Stop it. No, no. No, no, no. Don't do it. No. No. It's okay. Seriously, you guys have really freed me from Austin's web. Love me? But I don't love him. How can I be in love with a guy who is in love with all the girls in this campus? So you know? Of course I do. Besides, I don't like him. But he wouldn't let me be. You guys are in 200 level economics department, right? Sure. It's like you even know us more than we thought. Of course. Who does not know you two in this campus? These guys are popular. Good or bad? For good. Nice and brilliant. Wow. You know me too? Ah, of course. I mean, your beauty can be hidden. Oh, I'm flattered. That's why I Let's not go there. Let's not go there. That guy keeps bugging me. Oh, he keeps bugging me. He keeps bugging me. He keeps disturbing me. Baby, I love you. I love you today. I love you today. I love you. I love you. I love you. If you see the asoebi, the thing too set die. The gele wey dem take nko, you will like am. You miss, no be small thing. Abeg, those people carry eye go market. Na good afternoon. Good afternoon, Mama Ogene. How you dey now? Yeah, how the children? Well done, Edo. This one wey we see you for our compound today, I hope say everything dey okay, sha. Mama Ogene, good afternoon. Mama, customer there. I say make I come tell una. Make una run go carry una neighbor. She don drink sotey she don fall inside gutter. And children dem don take am dey do yeye before e become council property. Hi. I say make I come tell una. Hi. Ah, ah. Hey. Oh, Mama Cosmos. Wetin? Na wetin we go do for this area mama palava now? The thing tire me, no be small thing. Eh? Wetin we go do? Area mama matter, e don pass us. I say make I come tell una. Make una quick go carry am. I don dey go. Thank you, Mama Ogene. God bless you. I dey come. Ah, go carry am, na your friend. I do am. Maji, huh? You know you and I are one, one, one. Eh? Let's go there. Just take a look at yourself. Why are you doing this to yourself? Come on, get away, you there. Just look at you. Eh? Me, I am the only area mama in town. Yes. Huh? If not that me and you are one, I don't take rubbish from anybody. One love, one love. Area mama. One love. Area mama. Area mama. Area mama. Area mama. One love. Area mama. Area mama. Area mama. Baki Baba. Eh. Yo. King of boys, Baki himself. Alcohol. Oya. Alcohol. Alright. Baki Baba. Àgbàlagbì yẹ. Baki. You dey craze. I dey do you dey mental. Oya, officer. Arrest the accused. You're under arrest. Ibo. We are officers from the state police. Move. Oh, You arrested me. For what offense? When you get to the station, you will know. Okay, now. Okay, now. See you. Baki, no dey afraid of your station, understand? Baki go follow you go. Baki go come back to you. Baki! For send na man here, oya! Tuale to the master! Hold this thing, keep am well well, understand? Yeah, I go go, I go come back. Move on, move on! Hey, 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 hey! Oga, quiet, let's go there. Sit down. Oh. Collect that cigar, you understand? You understand? Oya, move, Fred, jor. Yes, boss. I say make you move am, make you dey go accuse me. Ah! You don say? Please go. Orí rẹ burú. Ah! Eh? Wetin una go do for me? You no fit do anything for me. Wo, una come scatter myself. So, una no go fit scatter me like that. So, baba, ẹ̀wọ̀n lọ́jọ́ yóò sùn police station. Prison ibẹ̀ ni ó sùn. Kí ló ṣe ọ̀ ní ṣe kankan? You no go do anything for me. Mama, no shut up. You no go shut up. Mama, shut up. Máa fún ẹ bọ́ sí ìsìn. Máa fún ẹ bọ́ sí. Ah, ẹ̀yin kẹ̀. Ah. just feel like making my hair after today. So, Anita, my friend, that was what I experienced today. The guy really likes you, but he doesn't know how to go about it. Oh, please. I don't even want somebody like that to like me. Instead of a minister or a senator's son to like me, it's that shabbily dressed guy that will like me, Shelly. You never can tell. He might be a president or a president's son. I beg you. I'm serious. Then let him come for you. God forbid. Oh, you say God forbid. When you've not even seen him. What if you see him? Your description alone for him is enough. Huh. You see yourself? I beg. No, you see yourself. Please, let's drink, y'all. Let's smoke my cigarette, man. I been talk, if you see that girl, Isam, if you see that girl, that girl be like mami water, that girl fine like, in fact, that girl na spirit. That girl na spirit. Shut up. Wallahi, shut up my mouth, wallahi, kuma da Allah. Wallahi, but you no get sense, wallahi, kuma da Allah. How only you go talk and say you don see spirit and you go conclude that? Da Allah say na you don see spirit before? Okay, forget about that. I've seen one today. I don't want to see one again. I beg, give me a break. Oh. Give me a break, I beg. I have seen one today. I don't want to see again. So come, da Allah say na kama. Wallahi, this girl I don see her for dream. I don see her for today. Kuma da Allah say na, I go advise myself. Wallahi, if I see her next time, you go just call him once. Just tell him what I want. Wallahi. What are you talking about, Mbok? This thing wey you talk now, you just talk am, you just come out for your mouth throw away. Why you go talk say make I go touch spirit? Eh? Isam? Shut up, wallahi. Da Allah, you no get sense, wallahi. Even the spirit no be girl be my spirit. You know now, only one thing I need for here, wallahi, kuma, you go change my dressing, I go come rub powder for body, wallahi. You go come carry perfume, go spray am for body, wallahi. After that time, go do my toasting, wallahi, kuma da Allah. Just go toast myself. Mbok, the way I dress like this, I no dress fine. Eh? Do you know how much I go risk, Mbok? This cloth na from Cotonou, from Seme border. Hey, look at designers. Is it not okay? Da Allah say na kama. Wallahi, your eye blind ko? I no see say e be like person wey dey sell dog, wey dey sell dog for Alaba Raragu, wallahi. Hey! Hey! I be like people wey dey sell dog. Oh, insulting mood activated. You want to insult me, abi? Have you take a mirror and look yourself? You don't ever carry stand the mirror, look yourself. Just take, oh God, if you know the wetin you be like, eh? Oh God, you know, no, your botanical name for be gorilla or even Malu. Look, let me tell you, you don dey resemble all these people wey dey rear cow. You don't even dey get look like cow, you don't know. Wallahi, I no blame you. You and your people, wetin I dey call them, Calabar and Akwa Ibom, wallahi. Na dog na I sabi chop, wallahi. You dey chop dog 404, na I dey chop, wallahi. You no get sense. What I even tell about? Look at this boy, Mbok. You no know say that dog meat, e dey medicine, Mbok. If you chop dog meat, e dey cure cough, e dey cure syphilis, internal heat, black nutrition. In fact, you no know why you fat like this, because of say you dey chop dog. If you chop dog, all this thing na cough dey your body, yo. You will just cough it out and lean. You will feel relieved. Itel, itel. Itel, itel, wallahi, the dog chopper, the dog consumer, that is my name, wallahi. Hey! Stop it! Why you dey spoil my name now? Why you dey spoil? Why you dey spoil my name? My name no be Itel. I am not Itel. Oh, you dey call me Itel, abi? Where to me Itel? Mbantum. Isa, you are now Isam Periwinkle. Periwinkle! Isam! That is you, Isam! Don't insult. Na Christ dey worry myself. How you go call me Isam? E no go better for you. My name na Isa. Isam, your name. Malam Isa. Malam Isam Periwinkle. You don dey craze. You don dey mad. Why did you say I'm going to scatter this woman shop? Ah, Oga DPO, I no send anybody to scatter anybody shop. Ironi, you scatter him shop. You send your boys, make dem come scatter him shop. Did you send your boys to this woman shop? I no send anybody. I no send any of my boys go her shop. You understand? Officer, accuse ni o. Wallahi, accuse ni. Because all this kind in garri, elubo wey dem scatter for ground, come beat me, anybody. Will you keep quiet? Can't you allow me to do my job? Or do you want to do my job for me? Oh. No first. Now let me ask you. If I send my boys with you to the bus stop, can you be able to recognize their faces? Me, I no recognize any face, yo. I no recognize them. Were they wearing masks? Wole ngebe. Which one be mask? Were their face covered? Their face is not covering. They just come, they scattering the shop. Ọ̀tán. Number two, no, me see. Gbogbo ara mi ló ti bóyì. send their boys to beat this woman up and scatter her shop. I promise you, I will put you behind this bar for good 6 months. Hey, DPO, see, no be me. You understand? No be my fault. See, my name na Baki. You understand? Baki. And see, I be correct friend to all the police. Huh? Huh? You understand? So na me, I dey single-handedly pack all the bad boys wey dey for this area. You understand? Come carry am, come give am for una station. Huh? Why you see am? Sir, some miscreants are outside threatening, asking for the release of their king. What? Officer, abeg. I no do case again, abeg. E no more accusing. What do we do, sir? They are causing havoc outside. DPO. Yes. No lele. Chill, free. You understand? I go talk to them, eh? You understand? Nothing to do about. Ah, one love. Take her. I dey come. Nobody arrested me. You don't understand? I just dey inside there, dey have a peaceful chat with my friend in the DPO. We are working for the interest and progress of this great nation. Now, that the main town. Go back to your duty post, you dey craze. Go back. You know how many taxi drivers, how many buses and conductors wey don pass there without paying money? But at the main town, back to your duty post. Go back and collect double money now to make up for the time wey dem don waste. You don't understand? Oga DPO. They don go. Yes, they don go. I saw everything by myself. Okay. Please call the IPO for me. Yes, sir. One love, one love, one love. Yeah. Huh? DPO, huh? Nothing do you. But see, we get 30 DPO like you for this area. I swear to God, peace, e go dey reign for here. DPO, collect back. Okay now. Sir. Yes. IPO. Sir. Release this man while we put him on observation, okay? Yes, sir. Hey, DPO! Yeah, you don't understand. One love. Nothing to do with DPO. See, that death no go come kill you. I swear to God, make you like damn death. You don't understand? All right. Collect that. DPO, one love. Let's go there. Not too much work for this station. Madam, please, I will advise you. Go and get yourself and then you come. Was any of the things stolen? Bro, I don't see anything. Na scatter, they scatter. All right. So, like I said before, go and get yourself and then you come, okay? Okay. Please. Thank you. God will bless you. Ekweme! You very stingy man! Ekweme! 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 Husband of the widows! Ekweme! You that will always be looking for widow, also. Oh, so it's you. It's you boys again, you rascals. Ekweme! Ekweme! Eh? You nothing for. So it's you. It's your father that is always looking for widows. Ekweme! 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 Ara, ara, Hey, man of Ambi. Area mama, eh. Area mama. Area mama, eh. Eh? So e don reach like this? Una dey chop together now. Mama Mary, come eat. Ah! See akwa. Eh? Hey, this woman, you strong, you too much, eh. That your juju man wey do this medicine for you, e strong well well, you go carry me go there. What is wrong with you? What is wrong with you, this woman? Eh? Get away, you there. You sef dey talk. No, if everybody dey talk, you sef dey talk. Don't insult me. No insult you for Don't insult me. I go open your nyash o. Oka, make I open your nyash. Why dey point finger to me say make I no insult? Who you be? Who you be? Area mama or whatever they call you. Eh? Allow me and my family to be. What is your problem? Area mama no get problem o. Area mama no get problem. Na you I dey fight for. Na you na I dey fight for. Your wife, eh? E don turn your head. Ó ti forí ẹ̀ gbá pààrọ̀. E don too much for you, this woman. Wetin be your problem? Eh? Make we comot for this compound because of you, abi na wetin? If you no comot for here now, I go pour you this water. Which kind wahala be this one now? Mary, come make we go. Yeye woman. I don touch you where e go pain you well well. I don use needle pin you. E dey pain you, abi? Anyway, make una enjoy una sef o. Come sit down, talk. So let's drop the shit. Just going up and down looking for trouble. I hear you. I hear you. Make you no worry here. One day your cup go full. Just dey do wetin you like. You hear me? Go. Dey do am. Go, go, get away from this place. Eh. This one don turn total madness. Ọkwụrụ mgbe ede. Eh? Una see mumu o. Ọkwụrụ mgbe ede. See mumu, MUMU, see mumu o. Dem dey talk, mumu too dey talk. Eh? Hey! Dem dey talk say short people, eh? Dem dey smart and wise. But this your own now, you don take am go sew shirt and trouser. Make I leave una, make I go, una hear? Go meet better people. Una dey there. Na my husband dey insult. Leave her, let her go, let her go. Yeye woman. Nkem, you are here. This is insult o. Eat, eat, don't mind her. I've lost my appetite. I've lost my appetite. Don't worry, eat, eat, eat. Ah, Okoro, eat. Mama Chinelo, eh? Na how much you dey sell this one? That one na Eh. This one nko? Eh, that one na the small one, na 150. 150. Mama Chinelo, your things too cost. Your things are expensive. Ah, wetin na? Abeg, leave my market. I no even see am buy for myself. Ah, ah. Ah, make you no vex. Na shebi you be my G, my boo, chop knuckle, chop knuckle, my G. Na who be your G? G wey no dey gree pay if him buy things. Ah, e be like say you know say I no get money today o. Eh. Abeg, leave my shop. Leave my market, I no dey sell on credit. Abeg, go. Mama Chinelo, abeg now. We've not eaten since morning. Abeg, because of my children, I beg you, Joe, Bikonu, do Allah. Omeleme, if you like, speak Igala. I no dey sell on credit. Mama Chinelo, abeg. Eh? Abeg now. Joe, Bikonu, do Allah. Na only for today. Thank you, ma. Only for today. My Pakistan, my G, my son, you come, eh? You know how Make I hear word. Na because of your children I dey do so. Stockfish there. Na wetin you wan buy, wetin you wan buy, ma? Stockfish, mangala. Stockfish, mangala, pepper, everything there. You go give us now. I no want that kind, I no want that kind, this kind. Wetin? Agbono, egusi. Eh, I don take that. Ah, na well, which soup you wan cook? You wan, oya, carry my market for head now. Why you dey talk like this? Abeg, you don collect this one dey go. I don't, no, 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 no put down, no put down, no put down. I no need am, no put down. Eh, eh. You no get money, you still get option. Come bring garri, come bring fish, alubosa, everything now. Take, abeg, abeg. My G go pay you, my boo go pay you. Hold am. Why the egusi na that one? Abi, your brother go pay now. Pakistan, my G, Mabu. E go pay you. That woman and her children are a nuisance to this community and to the society at large. They are ignoble, they are ignominious, they are ignominy. And the first son is going about creating atrocity, all in the name of King of the Boys. And the two younger ones are even worse. Those boys, their main problem is Chief Ekweme. They have decided to set a trap for him. Chief, what have you done to us? Because they have not troubled anybody in this community except you. Alhaji, ask me. Ask me, Alhaji. I didn't do anything to them. Huh? In fact, it is now very obvious to me that those boys are out to put pepper into my eyes in this community. I didn't do them anything. That woman, their mother, that woman, she is a riot squad herself. She is a hypochondriac hurricane. I mean, she is what? That is what she is. Hypochondriac hurricane, that is what she is. Easy, bro. No, no, no. This is annoying. Problem. This is annoying. These are misplaced hopes. Destructive agents. Corruptive agents. That's what they are. But come to think of it, the only born again in the house is the girl, Mary. That one is a green snake. She is a hydroelectric current. She can make you move from here to Sokoto without you knowing you've embarked for a very long journey. Their father was a nice man, but nobody knew what he does for a living. Until one day he went to work and never returned. Hey. What a family. He was so nice to a fault that he could hardly hurt a fly. So, how did he die? Nobody knew how he died. Nobody even saw his corpse. Aro. Poor man. So, So, what do we do now? What kind of question is that? No, tell me, what kind of question is that? We have to send them packing. Wow. We have to send them out of hearing, send them out of sight, and send them out of this community. That is what we are supposed to do. That will amount to taking laws into our hands. But come to think of it, let's invite them into this house. Yes. So we will have to caution them one by one. Well, gentlemen, Alhaji and Ebuchie, whatever we are going to do, let us just be fast about it. You people need to see what those boys, those rascals, those street urchins did to me today. They molested me, they mocked me, but there's nothing they didn't do to me. I am not worth taking. I didn't worth taking before them. Don't worry, Chief Ekweme. I will send for them later. The earlier the better. Ebuchie. Then, rubbish. Rubbish. This is nonsense. Nonsensical. This is nonsensical decision. Yes, that is what it is. Rough and rough. Rough, rough. Simple bekee mmadụ sụwa isi. Wee bekee mee mmadụ arụ. Now, Etim, Etim, be a man. Etim, be a man, spirit or no spirit. She must fall for you, Mbok. Enough of all this appearing and disappearing. Enough. Etim, be a man and go, Mbok. Go, I must go for this girl, I beg. Movement. Auntie, hi. I said I'm hi. Spirit no dey answer hi. That is by the way, Mbok. My name na Etim Ora Oto. And I be the gate man for Chief Ekwueme house. Hey, wait a minute. You say you're what? I be gate man. So what do you want, Mr. Gate Man? You see, madam, mbọk. For the past 2 weeks now, I've been seeing you upon my dream. Oh, yes. I've been seeing you making love to me upon my dream. What? Oh, yes. Mbọk, that is not all o. For that my dream wey I been dey see you, mbọk, you don kill me with your love. You have bombarded me with love. You have given me love left and right, side and middle. Mbọk, now I don see you for real life. Mbọk, I want us to continue where we stop. That's nice. Now it's nice and perfect. Perfect. Yummy. Mbọk, you are beautiful. Beautiful girl. Thank you. Yeah, the pleasure is mine. So let's go finish what we started in the dream. Make we dey go where we continue. Yeah. Okay, abeg, talk true, abeg. You be mami water? Maybe. No, that's it. Maybe you are. I said maybe. Nti, abeg, abeg, abeg. Jokes apart. Jokes apart, abeg. From your mind, abeg, tell me your heart desire. Mbọk. You be mami water, abeg, talk. Are you a mami water again? Be sincere. Okay. Come, let me tell you the truth. You want to tell me? Okay. Yummy! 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 Oh God, what have I done to you now? What have I done? You're very, very stupid. I am? Yes, you are. Look at you, a common gate man. You want to sleep with me? Do I look to you like a prostitute or a layabout? I mean, what have I done wrong? What have I done wrong to you? Oh my God. You mean he's a gate man for real? Can you imagine? He said he's one Chief Ekweme's gate man. And who is Chief Ekweme? Don't tell me you don't know Chief Ekweme. Oge's father. Oh my God, Oge's father. Huh. Yes, so. So your Prince Charming is a gate man. Oh my God, oh my God, Can you imagine that? A gate man asking me, Shelly, out. Gosh. I hope you guys enjoy the food. Yes, Mama, thank you. Ted is already, I mean, Tom is already sleeping. He's already sleeping. Thank you, Mama. Hey, how you doing now? I'm dey enjoy now. Abeg, where my food? Abeg, hunger don dey tear my belle. Big rice. Mama cooked your delicious soup. Eh? Egusi with stockfish and dry fish. You don't understand. Wale! Where is that debtor that called herself Area Mama? Oju Ugbo Onye. Come out and pay me my money. When you need credit, you come to me. But when you don't have the money, you go outside and buy. Do you think I'm a fool? King of boys! Eh? Chop knuckle na chop knuckle, chop knuckle. Eh? Oh, no. Come out, Area Mama, come! What is it, Mama Nkechi? It's my money. How much? 3,000 naira, don't you know? Only? Yes. You are a poor woman. Hey! You are here making noise because of 3,000 naira. Round 10. Eh? Do you know how much I'm owing Mama Onyinye? Mama Tope? Or Mama Onome? Do you know how much I'm owing them? See, make I tell you. That one no concern me at all. You hear me? E no concern me. All I know is that I'm going with my money. Now, hey, hey, I will go. Hey! Wetin come the problem? Why you come dey make noise for this compound? It's your mother. And she's owing me. And so what? I need my money now. You dey craze. She dey owe you, and wetin come happen? You dey mental? You know how much wey federal government dey owe other nations? Tell am. Now, comot for this compound and never come back again. Nene. Me, Nene. Okay, don't worry. Sit down here. Make I nene you now. You don't understand? Give me my money. See you. You are answering Pakistan. After you answer Cote d'Ivoire. I need my money today. Hey! Wait, now come back now, come back. I go come back, Joe. No, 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 no. Why you come dey para for here? Why you come dey para? You know, you know, you know that. You no understand now. Who born am? You no understand. You no dey fear back. No. You can imagine. Now make I just, oh God. We get luck. King of boys. Eh? Leave am, leave am, leave am. Chop now, chop now. Oya, come, make we go chop. Na thunder for fire am today o. Come go chop. Oya, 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 come go chop. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Yummy. Oh, yummy, yummy. Hey, hey, yummy. Hey, yummy. Hey, yummy. What the hell is in there? Wetin be my name? Echele, Echele. Wetin be that one now? Menene, menene? Menene, wetin happen? Wetin be this? She slapped me. Na who slap myself? Is it not that spirit girl you been talk me to go and do talking to? I just go meet the girl, talk say, "Hello, baby. Look at me. I might not be." The girl just give me two and I just turn. I just turn. I don't come back. I just turn back. What? I dress well. What I even tell about them? The way I dress like this, eh? The way I dress, but look at me. Am I not looking good? Am I not okay? To da Allah kuma, I don rob you. What? Oh, baby, yes, I been, look at the babe I been spray upon my, I been think say if the girl perceive this babe, she go just give me free of charge. La ilaha illallah. Great. Na where I take get this one? No, I been collect am from Oga bedroom. Wallahi, e be mumu, wallahi, e be wawa kawai for that water, kuma da Allah. How you go go rub ita afia afia dey kwale say na pep? This is na pep. Mumu, you been think say I be illiterate like you? You think say I be illiterate like you? Look at this bastard. You think say I no go school? Come on, come on, come on, give me my pep. Give me back the pep, Mumu. You want to take style. You want to take koni koni and snatch it away. Get away. Wallahi, na mumu I be from today. Wallahi, your name no be better. If your name no be Etienne, na mumu I don be, wallahi, kuma da Allah. No, no, wait, just wait myself. Da Allah sani haka ba. Tuma da Allah, bring that one make I see myself. This one with this one, na difference abi na the same I be, kuma da Allah. Check am. You no get sense, wallahi. You no get sense, wallahi. Kuma da. Hey, na true you just tell o. So what I did an attempted murder. I wanted to kill myself before. That one concern you, no concern me. That one concern you, no be me concern. How you even that your girl wey dey talk? Na my chop I dey come buy hotel if you don dey. So I committed attempted murder. I wanted to kill myself. Na wawa kawai I don be, wallahi, kuma wawa kawai fa. Da Allah, no wonder that girl don slap myself. Wallahi, if na me, wallahi, that girl go gree for me. Wallahi, if na me, even I no rub prep, I no spread anything. Wallahi, that girl go gree for me. I go tell her say I get shop, I dey get one gate man, the best man get prince, best man. Na me be the gate man, kuma da Allah fa, da Allah. Look at best. It's a boy. Sexy. So, which girl want to agree for you as you dey like this? If me and you dress now, come out for main road, who do you think girl go talk to? Hello? Who do you think that? Na me. See, no girl fit agree for you the way you dey like this. Oh. I swear to God. No girl fit. Look, make I tell, oh, na because of say I been apply water pia pia make you dey galo galo. Get away. Next time I go buy pave. I go spray the pave upon my body. Bring this one before I collect. I go spray the pave, go and do talking to. If you like, spread wetin dem call am, spread the devil and devil and kawai that one no concern me. Wetin I know be say, Calabar na Calabar. Anywhere I don go, Calabar na Calabar, wallahi. Thank you. You just make your point. Calabar na Calabar, abi? No problem. If I want to go talk to that girl next time, you go follow me so you can see the capability of a Calabar man. I can talk. Oh. Make me and you follow go get the spirit girl wey slap myself. Oh, yes. Na God go punish you, punish myself. If you no comot here, Oga don come, you go enter my trouble. My hand no dey wallahi. Kuma na myself I dey, come with me. Why you dey You don dey fear. Na you dey fear. We, me, I no dey fear. Kuma da Allah. Carry my water pia pia dey go. If you like, drink am. If you Hold your own water pia pia. Let me keep my own. But next time when I go come, you will see upon your two eyes. That one concern you. Wetin me I no go comot here. Comot this. I no go pass this road again. Precipitate, cancel road. If you like, you like here. If you like, you pass here. That one concern you. E no concern me, wallahi. Good day, ladies and gentlemen. Good day, sir. The reason why I call this meeting is because of Area Mama and her family. Oh. You see, Area Mama, the trouble you've been giving to this compound and the entire community is enough for me to give you good notice. And be fair. Oga landlord. Oga landlord. Shey dem tell you say na me, abi we? We don't have to interrupt the landlord like that. Hey! See, make I tell you, all your secret dey my hand here. Abi, make I talk. Na wetin you wan talk? Wetin you wan talk? I go talk o. I go talk. Other person dey chop your bride price, say wetin I wan talk. I go talk o. I know themselves now. Talk. See, Oga landlord, dem talk say na me and my family dey give problem inside this our compound, abi? Yes. What about Mama Cosmos? Only you I know. Hey! Area Mama! No call my name o. Hey! No just try am. Can you people shut up and allow the landlord to talk? Hey! Na who be this goat? Landlord dey talk, goat too dey talk. Mama G, abeg. Shut up your mouth! Abi mama go shut am up for you? Your own too much for this house o. Ọ kpọrọ mgbe ede. See, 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 see. Make we pack comot from here. Come, come, Area Mama. Just keep quiet. Or else I go talk. Talk now. All your things na here e dey. After na go say Area Mama dey give trouble. Oga landlord, na wetin? Let me tell you one thing. Tell am. A word is enough for the wise. Yes. The next complaint I will get about you in this compound, I will tell my lawyer to give you quit notice. In fact, landlord, give am quit notice. Ah, e good na, make dem give us quit notice. Give am quit notice. Ọ kpọrọ mgbe ede. Ah. Yes, make dem give us quit notice. You want it? Yes. Area Mama, I want to remind you that I brought you into this compound and I'm ready to quit you. Na next level be that, na no shaking. Which level? Ah, ah, see the level wey I dey. You carry me go another place, na the second level be that. Which level? Only one person giving my compound problem. And na the way wey dem want am now. Okay. Landlord, yes, if you don't have any other thing to say, I think I have a visitor. No, I've made myself clear. This is the reason why I call you. Why you no go go inside? Area. Why you no go get visitor for inside your room? Who tell am? When e be say your wife don go village go sit down? Abeg waka, waka. Area Mama, wetin concern you? Area Mama. Ah, I no follow you. Na only you dey for this compound. Landlord, abeg. Na only you dey for this compound. Sebastian. Sebastian. Oh God, please come to our aid. The landlord says he will give us quit notice. The landlord says he'll give us quit notice. I mean, he can go to blazes for all I care. Eh? By the way, who does he think he is? Mama. Eh? I mean, if he succeed in giving us quit notice or asking us to quit out of his house, has he quit us out of this world? Don't mind them. Abeg, forget that rubbish man. By the time I finish my university and start work, I will come and buy this house and make him a tenant. Hey, hey, hey. That's my big brother talking. Fabio. Mba nu, big brother. I know what you can do. Come dey really well. I don try me o. Yes, so I cannot. Imagine, even us quick notice. Antonio. Mama, cheer up, Mama. Tom says he will come back as a wealthy man after university to buy this house and make the landlord a tenant. Hey! Chop knuckle. Chop, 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 chop knuckle. Chop knuckle. Gbà síbẹ̀, gbà, gbà, gbà síbẹ̀, gbà síbẹ̀. Gbà síbẹ̀, gbà síbẹ̀, gbà síbẹ̀. Gbà síbẹ̀, gbà síbẹ̀. How? I have always known that my children will make me proud one day. God, you are great. Hey, they are just jealous. Yes. All of them were telling the landlord to give me good notice, give me good notice. That I'm a troublesome woman. Governor of the state. No get as you wan be. Never let you anyhow go see anyhow. Eh? Eh? Who be that girl? Na that one. Na new babe for this area o. Be like she just come visit. Oh, na visitor. Ah, na visitor. Okay now. One back. Baba back. You see that Oshima, eh? Oshima no catch him, Oshima o. How dey change babe like pan. Okay now. Baba back. Okay now, for my area. You don't understand. Yeah. You know, I want that girl. You don't understand. I want that. You don't understand. What you like here? Ah, you don't need, I leave my life for my guy ass now. If I do this, I swear to you, I give me a shine. Remember. Not change. Bó ṣe ń lọ náà nìyẹn. For my area, yeah. Oh. Right. Ọmọ tó ṣan, ọmọ tó civilize o. Baby. See, me na your lucky. Ah, yes o. See, as I dey talk to you, our king. Man no dey like woman, but the moment he don see na so him head go. Jazz! Fire. Are you alright? You okay? Go, gorilla, go, gorilla. Abeg, no vex, no vex, excuse me, I wan reason with better people, you understand? Before this gorilla start to talk, babe, as I dey talk, our king like you, and you see, alright, star. Sorry, bó ṣe ń lọ. Did you call me gorilla? Maybe I make mistake, I no add am. Wait, did you call me gorilla? Oh, wait, I no add mosquito. Babe, as I dey talk to you, you see, our king name na Pakistan, but we dey call am Pakiki. Ah, as you see yourself like this, tó wá pointed, tó wá setting, tó wá ravishing. Oya, wá jọ kára lọ. Kí ló ń ṣe? Jaka! Jaka. Yeah! Ah! Ah! No, Shabwari! No let me, like, you just dey punch me. Wetin dey do you? Akin, wetin happen? Baba. Ọ̀gbẹ́ni sọ̀rọ̀, kí ló dé? Baba, that guy no nice at all. That guy you dey see so na big show. Okay now. Him punch weigh 500 kg. Ah. Hey. Okay now. Hey. Let's go there. Baba, abeg, no try am. Baba, no try am at all. Baba, na suicide mission you wan commit so. Èmi, Pakistan, nothing. Let's go. Oya. Come on, let's go. Paki. Let's go there. Hey! Come here. You know the young one? Okay, now, let's go there. So, na you be the big show wey beat my boy. You no dey fear? I say you no dey fear. You are the king that wants. Yes, we go know that. We go know that one after I don beat your papa very well. Beat me very well. Yes. Okay. Go and pray your last prayer because I'm going to kill you today. Amen. He dey call you, dey fall. Na same person go just stand here from morning till night. I dey wait for yarinya, e never come. Which kind wahala be this thing? Isam, I don been talk you this. Isam, you no dey even read book. Don't you know the joke that the patient dog yop the fattest bone? Be patient. This girl I dey even talk about, na spirit the girl be o. Which kind yeye spirit be that one? Wallahi, na this thing I dey sell market for my shop. I no can sell market now comot because of who? They don dey come. I been tell you, be patient. Na dem dey come. I don dey come kuma da ele. Wallahi, I show. Shey. Wallahi. The girl, she even come with her fellow spirit. Wallahi, na who be my own for there? That one wey yellow, wey wear eyeglass, wey get fine hair. That fine one na my girl. Wallahi tallahi, Allah da Allah, wallahi na spirit wallahi fa. Kuma da Allah na mami wata I be wallahi. Na mami wata. Wetin go happen now be say you go go follow one talk. Why me, I go dey with my own girlfriend, you get? Wallahi, if na that one, no problem. Ba wahala fa, kuma da Allah. No problem, wallahi. That one na small thing. Na small thing. If na spirit, I get medicine for spirit, wallahi. Take am, rub am for your body, wallahi. Any spirit I don see myself, I go run comot. But I fit to drink am make e work effectiveness? Shege banza kawai na drink, I say rub am for body, dey talk say you wan go drink, na Pepsi I call him. Wallahi, do am first first. Na this kind perfume now Hausa people dey put for body wey be say if dem pass, dem go dey smell like spirit. Wallahi, you no get brain. You know say for this life, if you wan catch spirit, you have to smell like a spirit, wallahi. Wetin I wan do? I want make the thing dey work from my lip. Let's move, man. Let's go. Wallahi, this perfume you are saying Make we begin dey go. is a perfume that I bought from Alhaji Dan Kano fa, da Allah. Alhaji Dan Kano. Alhaji Dan Kano. Hi. Shut up, shut up. Na spirit be this people. Spirit no dey understand hi. You talk something else. Hello. And what do you people want? You want another slap, eh? To da Allah kuma da Allah, nobody dey find slave. My friends, I no find slave. Me, myself, I no find slave. Wallahi, this is my friends, Ethel, Ethel. So what do you people want? To da Allah, na gode kuma for that questions. God go bless me, I go bless myself. Say, wallahi, my friends want myself, and myself, I want my friend. Kuma da Allah. Oh, you want me? Yauwa. That's interesting. Wallahi, shebi I don tell you myself say this pipe, wallahi, e dey work. Wallahi, wait, wait, Mbo, wetin you been call that? Dan Kano, perfect. Dan Kano fa, da Allah. Mbo, continue, Mbo. So, what do you do for a living? What kind of stupid question are you asking me? Please stop wasting my time. Let's leave this place. Wait, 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 wait. I think I like Malam. What? Yes. Wallahi, my name na Malam Isa, Chief Security of Gateman of Best Man fa. What? To the early I never finish. I get wey small shop for front of the house. I dey sell rice killer. I dey sell biscuit. I dey sell cockroach. Enough! Enough! Shelly, please, let's get out of here. No, wait. Maybe he has more investment to tell you about. To da Allah kuma da Allah na all I don get be that. I no get another one with Hey, hey. Nti no, hey, wetin happen na? Why you dey knack your hair? Your attachment don old. If you don old, comot am. Nti, look, make I tell you, you don't know who I am. I didn't be both of you know the person wey stand upon your front dey talk. If you no even dey talk this nonsense, look, make I tell you, mbok, I'm a big boy. If you fit travel, go Akwa Ibom, go and ask of Etim. From the bus stop of Akwa Ibom, just dey ask the entire. Look, me, I be big boy, yo. See, in fact, for Akwa Ibom, I dey sell dog meat. Nti, look, if you just marry me, swear to God, you go chop dog meat until you go die. I swear to God. Me? Yes. Marry you? Yeah. Did I tell you I want to eat dog meat? Eh? Did I tell you I want to? Hey! Did I tell you I want to eat dog meat? Eh? Hey, hey, hey! Another slap from the spirit. Spiritual slap. Come out here, come out here. When you slap. To da Allah, yarinya kuma da Allah. Why you go slap man? Old man like this, he dey slap for face, like say na small. And who is the man? See my friend. You or your friend? Na this. Who is the man? Wayo Allah, wayo Allah. Oh! Wayo Allah. I don't. Oh, it's a setup, abi, between the both of you, abi. You mean don't? Oh, you slap me and my friend. Don't worry, my native doctor will come for the both of you. My native doctor will come. I don't know. Can you imagine the nonsense? Can you imagine these guys? I don't even know what is wrong with them. They're very stupid. Just help me with my children. Sorry. Na bastard na you be, fool, mumu. Mumu, this thing wey you've caused to me, you go carry mumu perfume, bin talk say I been tell you say that perfume no go work, abi. Carry, have you seen my predicament, abi? You see my predicament? Na Christ I dey worry myself for life. What? Kuma da Allah, the time wey you dey tell me say the girl na spirit, I tell me say the girl na stubborn, na I dey. He tell me say the girl na stubborn. What I even talk about, mbok? What I dey even talk? Spirit no be spirit. Stubborn or stubborn no be the same thing. Eh? You go carry mumu perfume, mumu perfume wey no dey work. Even my water pia pia wey I been spray better pass your perfume. Yes. Iska ce. Yes. Da aika na ka bane. Wallahi, I go dey use your tafia fia dey confirm my perfume wey I collect from Alhaji da Kano fa. Tell you don dey craze for head, abi wetin dey worry myself? Wetin dey worry myself? But who dey craze? Na you I don dey craze myself, wallahi. Na me dey craze? You say na me dey craze or what? I say I don dey craze. If we talk nonsense again, wallahi, I go comot my danga, I go put am for my belle, I go leave am fa. You been talk say you go do wetin? Wallahi, if we talk another nonsense for here, wallahi, I go comot my danga, I go. Hey! Almighty God, Kendado, you for battlefield. Battle, you want to bring a dagger for me? Haven't you heard about me? Haven't you heard about, you no know say I be retired soldier wey, but if you fuck up, I go just go and ask about me for Akwa Ibom. All the, in fact, Akwa Ibom, Eron, Calabar, go and ask about me, man, I'm very dangerous. The boy is dangerous. If you try, look, I can, your spirit, soul, and body, I can put it captive. Oh, yes. Wallahi, if you like be tire, if you be tire, me I be motor fa. You be motor, mbok. Wallahi, if you be tire, me I be motor. I no dey fear that one, wallahi. No dey tell me say I be tire. Come on, go fight. See this person. If you wan fight, na go you dey comot. Come make we fight am for here. Make we go there where nobody go. No, if you know say you get the power, come this place make I fight am. Come make I fight am. Come, let's go and fight over there. Shake your voice, comot, come this place, wallahi. I go comot the dagger, I go chook myself. Follow me, come fight, idiot. I go chook myself, come this place, I go chook myself. The Allah, shake your voice, I go chook myself, comot the dagger, I go chook myself. Shake your voice, come with the Allah, send that cover. Ka gani da Allah, when somebody go tell you, somebody no go tell them wetin I dey talk. Go talk say the girl na spirit, I no talk say I stubborn. Shake your voice, come with the eye sky. Babe, I thought you were falling for that malam. For who? I only deceived him to make him feel happy a little o. Ha! You actually raised his hopes. See how he was smiling foolishly. Gate men, for hands in marriage, God forbid. One a malam. And the other, an imi nkịta. Can you imagine? What a marriage! How? Alright, let's eat one now. Austin. Relax. Don't ask me to relax. Austin, chillax now. Thank God Otumboda is not here. Guy, relax. See, I know you want Ogo. Fine. And you want her so badly. Don't worry. Just confide in me. I'll give you Ogo to you. Eh? But make sure you don't tell her that I want to love her. You know what, come? Yeah. Yes. Okay, somewhere there. And that's what I do. This one. Are you sure? Of course. Are you sure? Okay. No, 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 slow down. Let me call her. Okay. Oh, baby, you're tickling me. Stop it. Which one do you like? Oh, baby. Hey, you're sweet. Oh, stop it. You're tickling me. Stop it. Stop what? Stop it. I don't like it. Okay. Between me and my brother. Look at me then. Baby, I said I love both of you equally. Okay, okay, let's assume now. You want to get married, maybe who you marry? Yeah, baby, somebody proposing to me, yeah. Baby, you get serious? Oh, please, I am serious. So, okay, between me and my brother, who is Oh, is somebody proposing to me here? Why you doing it? Come. So, you're here frolicking with Oge. When I was faced with death and lion, eh? Thank God you're still alive. Okay, you were wishing me dead. So you could have easy access to Oge. What do you mean? You just told me that you're facing with life and death. I'm trying to be sorry. Which kind sorry? Yeah, this is sorry. Oh, is that your plan? For you to take over Oge? It won't work. Look at this one. It won't work. Ah, please, please, hey, stop both of you. Stop it, both of you. Stop, stop what? Listen, if I'm going to cause problem between you and your brother, I better stop seeing you guys. Okay, don't worry. Chop now, chop, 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 chop. I'm not going to quarrel with you. I'm not so sorry. Oh, what is all this now? Come and tell me, what is all this? What is your problem? Are you okay? What is all your problem? You guys should better settle your problem. Excuse me. Okay. Hey, you see what you have caused? You see what you have caused now? You see what you have caused now? You see. Oh, you're using my money. You see what you. I will hit you now. What is your problem? Oh, no, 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 no. Stop that. Stop that, both of you. Stop it right now. Stop it. So you're talking like that? Jesus, stop it. What is wrong with you? Dumb and dirty. What is wrong with you guys? Jesus Christ. Hello. If she wake up in the morning, no, na first thing bịa parlour, eh. She go use ogogoro brush teeth. Were kai kai surface, yo. Area mama, which kind woman be this, yo? Agadi ekwe nka, biko ga zuru ike. Comot for road o, make I pass yo, yo mbombo. Area mama eh. Area mama. Area mama eh. Area mama eh. Oh, oh, oh. Area mama, your wahala too much yo. Area mama oh, you get wahala for body oh, yo mbombo. Hey, Pakistan. Paki, Paki bụkwa onye mmemme o. Paki, asị m n'iwe onye mmemme. Inside this town, na you be the head of trouble o. If you find am trouble, ị nọkwa n'ime nsogbu o. If you find your brother's trouble, you dey for trouble o. If you want trouble, they go give you. If you want peace, you go find am o. Pakistan, yeah, gịnị bụ aha gị? Pa, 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 parara, parara, pam, param, pam. Agụ, okoro, okoro. You don take which one, eh? What is it? What is it? I no blame you now. Ah, carry go. Na she carry am come meet you. Na so now. One day, this woman, one day, this your mouth will put you into trouble. Shebi na you I dey support this time, abi? Don't support me. When your wife go tanda for village say she dey work, why you no go misbehave? No, I dey ask you, why you no go misbehave? Eh? Yeah, ma. See, Yoruba say, "Tọ́jú ẹ̀, tọ́jú ẹ̀," na you dey do for them. Eh? Help them, help them. Gbà síbẹ̀, gbà síbẹ̀, tọ́jú ẹ̀, tọ́jú ẹ̀. Anyway, I don't have your time. How you go get our time now? Eh? You no get our time now. Mary, come make we go. Come make we go, make we go meet better people, jare. So down there dey do pepepe. No, baby, I don waka o. Oh, I came to spend the holidays with my father. Your father lives around this community? Yeah. Chief Ekweme. Chief Ekweme? Yeah. You know him? Who doesn't know Chief Ekweme in this community? Ah. You never knew he has a family. He lives alone with his parents. Yeah. You know, I'm his only child. My mother died at my birth. So, ever since then, he has refused to remarry. Oh, sorry, sorry, sorry about that. It's okay, it's okay. So, when will you come to visit me? Ah, just if your father will permit us to come. Of course, he will. Are you guys not my friends? Come first. Okay, if you say so. I say so. All right, nice meeting you guys. All right, take care. See ya. Go and knock. Go and knock. Where? You go and knock. Were you not the one that said I should step down for you to marry her? So go and pay her price. Oh, is that your plan? I should go so that you take over, abi? It won't work. Go, go, go. Be careful. Who dey talk for that gate? Who dey talk there? Mbak, I'm talking your. Who dey knock for my gate? Who dey talk for this gate? Who are you? Who are you? Somebody been dey talk for gate. I been hear your voice. I came out, you disappear. Are you a winch? Oh, spirit. Let me talk you, your spirit. My name is Etim from Akwa Ibom. If you provoke me, my papa na native doctor, I'm a miss boy. Forget I'm doing gate man o. Try me, I'm in my yemba. Spirit. Eh? What is stranger do? What are you doing in my house? Eh? You again? Eh? So you're back to somebody. You've killed him. Yes, I have killed my gate man. Oh. I have killed a team. Please, okay, call emergency unit. Wait, wait, call 911. No, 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 call the hospital. Oh, Daddy, which one will I call? 911 or hospital? Call both, okay. I have committed murder. I have killed him. I said that these boys will lead me into trouble one day, that they will kill me. And nobody listened to me. Look at it now. It has happened that nobody has come to my rescue. My God, eh? What do I tell Calabar people? What? Daddy, eh? He's not dead yet. Oh. He just opened his eyes. I saw him. Do you mean it? Yes, I saw him. He opened his eyes. You know what? Go in there, bring cold water. Let us give him to drink. And know whether he will come back to alive. All right. Yummy, come, come. Oh, abeg, you get me malt and Hollandia milk, abeg, for energy booster. Okay. You need malt and milk. Very chilled malt, okay, sir. Very chilled malt. Yeah. As energy booster. Yes. Idiot. Where were you when they entered? Go and get me hot water. Let me pour it. Hey! Hey! Okay, come back. Oh, okay, I don get myself. Okay, I'm back. I'm physically fit. Everyone knows that. Yes. You are now physically fit. Everybody knows that. Idiot. Where were you when they entered? Tomorrow you tell me you're on duty, that you are serious with your work. Look at you. Fool. You need malt and milk. Fool. My dear, let's go. Can you imagine? You need malt and milk, energy booster. Fool! Daddy, we should be happy that he's not dead. Happy for what? He doesn't know his worth. Okay. Sorry! Hear me. Had it been that gun got me, what will I tell? Thank God. Now, Ogechi, tell me, what are you doing with those boys? Daddy, they are my friends and schoolmates, that's all. I don't want to see you with those boys anymore. I don't want to see you with them anywhere. Not to think of bringing them to my house from this moment. Did you get that? Is that clear? Why, Daddy? Why? You want to know why? I will tell you. They are my enemies. They are my enemies. And I don't want you to be seen with any of them anywhere from this moment. Is that clear? Did I make myself clear? That will be difficult, Daddy. It will be difficult. That is not possible. I am fond of those boys. I cannot and will not stop seeing them. Whatever issues you have with them should not in any way, Daddy, any way concern me. Shut up. Shut up. Come back here, you. Okay, see, I said you are walking out on me. Are you mad? Let me ever see you with any of these boys again. Look at you. You want to go against your daddy. You stubborn fool. Try it. Then I will tell you why I am called Ekwueme. I don't say anything without accomplishing it. That's my name. Fool! Big fool! God! All right. Ah! You, hey, and you, hey. You, yes, Oga, sir. Oga, I want to make sure that those intruders, they didn't come in. Oga, sorry, Oga, anyone that pass this gate, I will take this cutlass, cut the person head like bingo. You better do exactly what you've just said. Yes, Oga. But next time I happen to see any of these boys around here, I will shoot you. I will shoot you and be sure that I didn't miss you. Oga, abeg, don't fire me o. Oga, I hate him. As your gate man, I have made up my mind that I swear to God, I will work 24 hours, 24 hours, 24 hours sentry. Anyone come, take him. You better make it 48 hours. Make it 48 hours. No sleep, no rest. Don't even think of eating food. Oga, man, no your food. You heard me. No rest, no sleep, no food. Yes, Oga. Walk round the clock and be sure that they never come into this compound again. Fools that I have in this house. Eh? I will talk and my daughter will be talking. Food. No food. Keep walking. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pasture. Lead me beside the still water. He restore my soul. Into the escape. Nonsense. Tell you that the Lord is my shepherd. My G, my G, chop knuckle, chop knuckle, chop knuckle, my G. Chop knuckle, chop knuckle, chop knuckle now. You're a nincompoop, a nonentity, a moron, morose, and Abeg, abeg, forget that grammar wey you dey speak for me. Drop that grammar for me, abeg. Eh, see, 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 you get money for here? You get money there? Eh? I get one important problem wey I wan solve. I need money now now. Is something wrong with you? Huh? How? Look, my hard-earned quid is not meant for people of low profile like you. Okay. Okay now. Now. Leave me alone, woman. Leave me now. Leave me alone, woman. Anything you like. Leave me alone. Leave me alone, woman. You are demented and debased. What is wrong with you? How dare you ask me for such a marital affiliation? Huh? You know what such affiliation is called? It's called morganatic. That is what it's called, woman. Morganatic. Abeg, waka far, you no get action. Waka far. Waka far, you no get action. Yeah, yeah. I think say you get money. Yeah, yeah, just dey blow grammar. You're a disgrace to women. To women, you're a disgrace to women. Ah. Madam! Madam o! Abeg, come, come. Eh, madam. Abeg, na how much be all these ones wey I don do? 1,000 naira only. Ah, ah, you sure? Yes. Eh, no wahala. My mama go come pay you later. Abeg, sit down. Give me my money, sir. Which kind your mama? I know your mama. Ah, madam, you be new person for this area. Shey you no know area mama? The one and only. Na my mama be that o. Ah, jidekwa mama ga abeg. Give me my money, jare. Wetin concern me concern your man. Na him come here come drink. Give me my money. Oga, pay am money now. Eh, madam, just hold am there o. Ha. Why you go dey drink paracetamol for another person headache? As you feel say you dey get sweet mouth, but not for wetin no concern you. Oya now, pay your own, pay my own. Madam, ngwa, collect some money from her. Make she pay her own join. Who? I follow you drink. Pay your money, jare. Eh, okay. So una plan now, abi? No problem now. As the case don be like this, now me say I go sit down here now. I no go again, I will stay. Stay where? You no know say your face dey drive customers. Abeg, you pay me my money. Get out from here, jor. Madam, shey she tell you say mama go come? If im mama come, e go give you money na. Make you rest na. Una dey disturb person here. My sister, God bless you, jare. You be better person. Okay, make I wait until mama come. Now you are talking. Hey, madam, come o, come o. Na this one wey dey waka like this na. Say bring some drinks na make I dey shark. Na like this I go sit down. Money gbese, wey you never pay for the one wey you don drink. Abeg, pay me my money, joor. Can't forget, bring, bring, bring. Area mama, eh, mama, you too much, I beg you. Area mama, eh, mama, you too much, I beg you. With area mama, eh, no dull moment, eh. With area mama, eh, I say no dull, dull, oh. Nwanyị maka eseri ego. Area mama na you biko. Nwanyị maka esi eri ego. Area mama na you o. Ebe ọ bụla ị gara, ọ bụ sọsọ area mama ee. Inside her family, eh, na so so wahala o. Where that girl? Where that girl? Which girl? The girl wey sit down here. She says she wants to go and ease herself. Hey! Ah, wahala. Wetin happen? She don pack all my fried turkey and fish. Ah, run go outside, go check am o. Ị gakwa chọpụ n'ọkwụlụ. Area mama, eh, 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 eh. Area mama, eh, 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 eh. Area mama, old soldier no dey die o. Agadi nwanyị adịghị aka nka, na-egwu ọ ma agba. Agadi nwanyị adịghị aka nka, na-egwu ọ na-agba. Mommy. The fox! The fox! I know you will come back home. Yes, sir. Yes, sir. Nothing mega, nothing mega. Supposed to trust your daughter now. You have to join me. Seriously, you guys are my friends. I don't love anyone more than the other. But if you want me to remain friends with you guys, you have to go back the way you were before you went. I consent to go back as a brother. It has to be on one condition. And who are you to give conditions? Oh, please stop. Let's listen to his conditions first. Teddy, what are your conditions? If you want another girl, I can help you get whoever. Just let me. Help you get whoever I can. It's just not going with me on any issue has to do with you. And because I'm going to just say exactly what I have to Okay, I am ready to face any world power. Be it the British, Britain or Russia. There is ready to approach. What do I need to do? Be ready for battle, because I'm ready to march. Battle for battle. River for river. And cannon for cannon. Whichever way you want it. Yes. Oh, just stop it, both of you. Stop it, you two. What has come over you two? Huh? How can two brothers do it like that? Why just because of a woman? Because of a woman! I mean, you're not just a woman. You're like an ordinary beauty. You're like a fresh lily flower by the riverside. That time, an early morning lily flower by the riverside. That's what you are. That's why you're beautiful, so tender. You're my king. You are more beautiful than the queen of Sheba. You are more beautiful than Cleopatra. You are sweeter than honey. Undefined, like anyone. Oh my God. Seriously, I'm flattered. Oh, I'm blushing. My head swings. I agree that I'm this and even more. But have you two agreed on what I said to you? Oh, Okwamo. My sister, I have never seen this kind of thing before. Two brothers fighting each other just because of me. Well, it's simple. Choose one and explain to the other. I can't do that. I can't, because that would be creating a permanent enmity between two brothers. Twins at that. Okay. Wait, Oge. Who among them do you really love? The two of them, of course. The both of them? Yes. Are you going to marry the both of them? If only it will bring peace between them, why not? The problem here is, each of them wants me to themselves alone. I've become so fond of them that I cannot even spend a day, I mean a second, without seeing them. Oh, this is not funny, Esther. It's a serious matter. Yeah, honestly, it is. I'm confused. I don't really know what to do right now. My dear, sorry, but you're on your own. I can't help you. Why are you my friend? Come on, Esther, think of something else. This is not funny, seriously, it's not funny. Can we please stop at any... My cigarettes are finished. I want to stop at any shop nearby so I can get some. Why not be patient? No, we're already running late for the appointment. I know, but it won't take long. That's a Malam shop over there. Okay. Yeah, Malam, White London. White London. White London. No problem fa. Wallahi, White London. White London. Wait a minute. Who is this? Wayyo Allah. Wayyo Allah, the spirit has come to take my job. Oh my God. So this is his shop? No, his office. Your Prince Charming's office. How about you? Who knows how your Prince Charming's office will look like? You can imagine a place where they sell and kill dog meat. Oh my God. Please, let's go, let's go, please. I don't want a cigarette anymore. No, no, I will enjoy it. Hey! Wetin dey pursue you? one that give us slap? Wallahi, I don die. Kuma the day my chop plenty, wallahi. Hey! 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 Mabasi! Mabasi, why will this girl be upon my neck? A bone of contention. In fact, Isa, you know what will happen? You are my very good friend, though. I was actually coming to your shop. What will happen? Area mama. So na here you dey dey drink paraga. Why Toma and Teddy dey house dey kill theirself? Make dem kill themselves now. Dem kill themselves finish, dem go wake up. Come sit down, come sit down, come sit down, make we shout. Come sit down, make we shout. You and who? Sit down. God forbid. Mama, who be Tom and Teddy? Eh, forget that thing. Forget that thing. Ah, you no see say that woman dey kolo? Chop say the woman dey kolo. Abeg, do move, move, move. Time no dey, abeg. Eh, I know. Mama, I shack up. You know say if I shack up well well, the shack go enter body. Then action go dey. Area mama. Area mama. Area mama. One love, one love, one love, one love. Now listen to me, the two of you. I have never raised my hand to hit any of you. Hmm? You guys might say I fight. Yes, I fight. I fight to make money. To make money to train you in the university. Because I do not want any of you to lack anything. Hmm? I want you to be very important people in government. That is why I have sent you to the university. But now you're disappointing me. Huh? Do you think I do not like going to the university myself? I do, but I have to forgo mine in order to train you. You know I have eight alphas in my school certificate. Eh? Now listen up. Any other time I hear that you're fighting each other, or I see you fight, I swear to God, I will stop your education. Did you hear what I just said? Yes, big boss. Now, tell me, what is the reason for your constant fight? Huh? Nothing. Daddy. Big boss, nothing. Oh, nothing is the reason for your fighting, and you're here to fight every day. You fight at home, you fight at school, you fight everywhere. And yet you're telling me nothing is the cause. Let me hear you, or let me hear that you fight again, or let me see you fight. Then you know what they call me. At this time, back for short. Let's get out of here. Stand up, move. Area. That is new. Hey, where you dey go again? What is the meaning of that? No, no, I'm asking you, what is the meaning of that? Who made you my guard? Rubbish. No blame me, Area. Na my mouth wey drive off. Ah, get away you there. Get away you there, I say you. Silly bugger monkey you are. Shebi, my sister. Eh? See me see palava, eh? Good afternoon, Mama Chinelo. Mary, Ma. Calm down. Fine. What of your mama? Ah, she has gone out again. Eh? Hi. That's your mother. She no go ever learn. Eh, Mary, my dear. Abeg, go help me stay for shop. Ma, rush me. Abeg, see this thing. Okay, make I collect. Hello, my good friend. Where are you? Where you guys going to? Come now, come now. I mean no harm. Come. Ah, this one you are going now. Don't go and tell your brother that I'm chasing you. Come now. Let's be friends. Come. Come now. We are friends. Come. Hello. Is that AIG? Assistant Inspector General of Police? Yes, this is Ekwueme. It has happened again. These boys are still after me. Eh? What's holding you people now? Do you know that these boys almost shot me dead this afternoon? Yes, that's it. They've started again. And my question is, when will you and your boys spawn into action? Is it when I die? Please, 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 hasten up, hasten up. I'm in trouble in this town, in this community. They're after me. Thank you. Yes, I'll be at the sports club this evening. All right. I will see you then. Please, thank you. Better turn back. Ah, I buy something come for you. Thank you, ma. Oh, yeah, thank you. Oh, yeah, make you run dey go before your mama begin find you. Okay, yeah? Okay. Thank you. Bye bye, ma. You do well. Oh. Hey. This one too much. No be today o. Ah. Hey! Mary, she don go. Hey! Chimo, this girl don thief my money. Hey. Hey. You dey here. Where my money? Which money? They talk am say you be rat, but I no believe. Where my money before I kill somebody here now? Please, I don't know what you are talking about. Eh? Oh, you no get na solo. Eh? I say where my money? Where my money? Give me my money. Give me my money. Wetin? Wetin be this now? Eh? This one wey you come person house, come dey hammer pikin like this, you no get. This girl wey you dey see don kill me. She don thief all the money wey I keep for my shop. Which kind thing be this now? Ngbo, na true? It's a lie o. I did not steal any money. She only asked me to stay at her shop while she goes to the market. I did not touch anything, not to talk of stealing money. Ah, Mama Chinenye, even at that, you for wait make the pikin mama land now before you begin hammer am. Eh? After all, dem talk say two wrong no go fit make a right. Haba. Make you cry. You don do, eh? You sure say you no move that money? You sure? Believe me, Mama Stella. I did not touch her money, I swear. And if that's the case, clean your face. I believe you. Eh? Clean your face, you don do. Na wetin dey happen for here? Mama Chinenye came and beat me up, accusing me of stealing her money. What? Eh? For inside my house? Eh? This is serious war. Area, no go anywhere o. Dem go hammer you for there, fa. No talk say I no tell you o. Just come back o. The woman go hammer you anyhow o. Come back o. Eh, I don talk my own. Sef, you don do, make you no cry again. Clean your face. Clean your face na. Ah, you don do. You don do, eh? Hey, Ada. Ada. Hey, Ejide. Who give you the audacity? When you dey enter inside my house, I mean my home, come go beat my pikin, Mary. I dey talk to you. Ah, war just start o, war just start. Who, na you I dey talk to, you dey run? Eh? You dey run, I dey talk to you, you dey run. Eh, you dey run. Yeah. Yeah. Mayo. Mayo. Mayo, yeah, Mayo, Mayo, Mayo. Yeah, Mayo, Mayo, Mayo. Yeah, Mayo, yeah, Mayo. Yeah, Mayo. Mayo, Mayo, Mayo. Hey. Mayo, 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 Mayo. Area! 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 Guy, now. So, I don become rat finish now, eh? We go use law. Eh? I don't know what you're talking about. How you go know? Eh? See, make I tell you. As far as we dey live for the same compound, another woman no suppose enter that your room. Abi you no know? Woman, leave me alone. Leave me alone and face your husband and let me face my wife. I'm a married man. Eh? So na now you know, Okoro. Na now you know. See, you never see anything o. By the time I give you heat for that compound, you go regret. regret the day you enter this my legs. Yeye man. Eh. Okay. I too small. Too small. Okay, go see. Angel, angel, wallahi. Wallahi, if na love you dey love, if we stand up wey don finish my love, I go repair my voice, wallahi. Na God go punish you, that no concern me. Wallahi. Hey! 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 Shege! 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 Abeg, abeg, stop that song, abeg. Stop it! Stop that song now! Oh boy! Please, abeg, stop it! Stop it! Oga, wetin be that thing? Which kind of dance you dey dance? You get conversion? What you dey drag? What you dragging with your spirit, soul and body? Want to kill yourself? Is that dance? Na dance you dey dance? If you know the meaning of wetin I dey dance, if you dey hear wetin I dey talk, wallahi, I go jam me dance my dance. I don't want to know the meaning of what you're dancing. What you're doing is rubbish. Rubbish. You know what I'm saying? You don't even know wetin dey on board. You don't know what is on board. You don follow cow, follow cow enter bush. You know, you don't know what is in vogue. Haven't you heard of Doro Buzu? Haven't you heard of Doro Slim? Haven't you heard of Doro Mouthpiece? Haven't you heard of Doro Eba? You never heard of Doro? Come and sit down. Let me give you the latest dance. Wallahi, dance my dance. Make I see. You want? You never hear? Dance and no dey tell me dance. Make I see myself. You never hear Doro Gucci, Doro God, Doro Mbag. You don do it. When I take and rewind it, front, rewind it, front. You can't do it. The Calabar boy, we can do it. Take am like this. Oh God. Can you do it like this? Wallahi, na be this. Make I change, make I change. Na be wetin I do now, na be this. I don do it like this, I do like this, I do like this. You take away this thing, you dey whine. Wallahi, na sabi dance comot there. I no sabi dance. You know, this, I been go dancing competition for Akwa Ibom. Okay, come and dance this one. Come and dance. Doro side. Wait, make I show myself. Wallahi, this one, when they dey dance for here, no be dance, they talk say you sabi dance. Hey, you go talk say no be confusion dance you dey dance. This na confusion dance. They dey talk about making slow and steady. Slow and steady dance. Omo, this one no be dance. When you dey dance, when they dance, why they dance for here? My brother, you can know dance more than me. I've gone to a competition in Akwa Ibom, I won. Ashawo, idiot, carry carry, only woman he sabi. You nko, which ashawo pass you? See you, you go dey sleep with another man's wife. Yeye man. If I do my own, you carry your ebonge come give me. I chop your ebonge one hand. And na this my ebonge go be the last another man ebonge wey you chop. See you. I go chop another man. Now, now, now. Na lie. Who dash you? Eh? Okoro, who be the person? You know Mama Divine? Uh-huh. I know Mama Divine, no come. I don chop my ebonge finish now, now, now. Mama Divine? Oh, you lie. Dey there, huh? Take out some pass. Eh? You see am? After they go say only Mama Gadi dey sleep with another woman husband. So, Mama Divine too don join. Eh? But wait o. Why she no look for another man? Eh? Why e come be say na Okoro? Eh? Mama Gadi, na wetin happen? Papa Gadi, wetin happen for where? Wetin happen as you dey like this? I take God name beg you. Papa Gadi, leave me alone. Ọ kpọrọ mgbe ede. Ọ kpọrọ mgbe ede. Which time wey this ogbanje go leave you, this woman? Eh? Mama Chidera, you know say your family and my family dey very good. But something like that, eh? So no matter wetin happen, you for wait until I come back. You no suppose enter that room begin to beat me, my sister now. I see am. Huh? No vex. I dey sorry for that one. But Mary fall my hand. Ah! I no expect wetin she do. Shey you know say I take Mary like my own daughter? I know. And na so I take take all of her. I beg Mary make she come help me stay for shop. Make I rush reach go market come back. Before I come back, the money wey I keep for shop don grow like waka comot. You know the one wey vex me pass? I ask am where the money wey I keep for shop. She tell me say I no know wetin I dey talk. Wait. Mary talk so. Na so. She talk so. Eh? Go down. No lele. How much be the money? Na 2,000 naira. Only. No lele. Hey, Patty, you do well. But abeg, eh? I beg of beg. Next time? Next time, just wait for me to come back. Eh? Because I no wan make your family and my family come get kwata or no come get issue. How you see am? Eh? Thank you. You understand, abi? You do well. Abeg, how you see am? Make your boy go first. You don't understand? Yeah, I understand. Yeah. Make your boy go. Bye bye, yo. Go, go home. Thank you. You know say, You too much. Thank you. Take care. Bye bye, yo. Bro, hey. Come on, yeah. Come on, remove that shoe. Come on, that shoe, bro. Ah, abeg o. Come on, this thing. Abeg, abeg, we no know. Understand, abeg, we no know say na your mama. Abeg, abeg, hey, hey, hey. I no know. Hey, relax. Hey, hey, hey. Come on. You no fear again, liver. Go rape my belle. Ah, ah, guy, I see am. Ah, Baba, I dey vex pass as you dey see me so. Many, many vex. I dey para. Many, many vex. I wan do something. Many, many vex. Ah, I thunder don fire you today. Shut up. You no see any other all these fine, fine girls wey full ground, no see any one. Pray, no one enter your eye, my leg. You go rape the man leg of a lion. Abeg, I don't know. Eh. No vex, no vex. I don't know say your mama. Let thunder fire. Abeg, forgive me, forgive me. You dey mad? You dey craze? Even if not my mama, she would have been some other person's mother. You don't understand? You don't understand? Your own don finish. Go rape. Abeg forgive me, na devil. Hey! Na devil work, na devil work. You no understand. Ah, wetin be my name? Ah, come and next. Sit down. Baba, you enter there. Baba, do your work for there. All right. All right. You don do. Leave them. Correct. Baba, I wait see you. You don die. Ah. I come dey shake like if I dey craze. Ah, what? You dey mad? Look at this man. See that poster wey this idiot. Fakir Baba. I dey craze. Fakir Baba. Call my name. Fakir Baba. Oya, what? Una dey craze. You dey craze? Hey, you dey there. Eh? But na wetin we go do like this now? Nothing. We no do anything. Leave them here. Let vulture just enter here, come chop their money. You no understand? You no understand? But you no understand. So leave them there. You no understand? Nothing go do them. Anybody wey, ah, you say? You dey craze. Oya. Fakir Baba! Fakir King! Fakir Baba! I believe you die. Make one man. I say no, na dey so. Una shop with thunder, fire na one for that, you craze. Idiot, na you. Hey, you get liver. You get the guts. You no see any other maale, rape na the maale of a lion. I say thunder go fire you for there. I say this your man, you dey craze. The thunder fire you there. God punish you. You no understand? You no understand? Hey, you. If like say you never die well, I be collect am. Yeah, mama, yeah, correct. Wetin happen now? Mama Cosmos, you be enemy of progress o. Ah, why you want to stop my party now? Ah, eh? You dey here. They don catch your daughter for market where she steal 5,000 naira. No she. My daughter. Police don arrest her. They go station. Maybe fit dey here dey dance or you still go back. Hey, ah, area. Mama Cosmos. Ah, area. Ah, wetin happen? Mama Cosmos. Ah, wetin you tell am na? Eh? Wetin happen? Area, why you dey do me? Area. Area mama, eh, mama, you too much, I beg you. Area mama, eh, mama, you too much, I beg you. With area mama, eh, no dull moment, eh. With area mama, eh, I say no dull, dull, oh. Nwanyị maka eseri ego. Area mama na you biko. Nwanyị ma ka esi eri ego. Area mama na you o. Ebe ọ bụla ị gara, ọ bụ sọsọ area mama e. Inside her family, na so so wahala o. Hey, I say na so so trouble o. Ọ bụrụ na ị chọọ ha okwu, nsogbu adịrịla gị o. Ọ bụrụ na ị chọọ ha okwu, ị gakwa achọpụ n'ọkụlụ. Area mama, eh, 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 eh. Area mama, eh, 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 eh. Area mama, old soldier no dey die o. Agadi nwanyị adịghị aka nka, na-egwu ọma agba. Agadi nwanyị adịghị aka. Stop right there! If you move! So, you dey thief my money, abi? Oga, I'm sorry. I didn't know you were a policeman. Big thief. Armed robber. Come, sit down. You know what? I like you now. I want you to work with me as one team. You hear me? In this very business, na me be the boss. Na me dey rule the full saga. You dey hear me so? You ready to work with me? Good. Give me the money. Give me the money! Make you dey look face before you dey thief o. No be everybody wey you see na you dey thief, you dey hear me? If you thief anyhow, you die anyhow. Everybody stay where you are. Where's your money? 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 Fast. Come on. Fast, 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 fast. Una papa talk say after 2 years, if he no come back, make una know say he don die. He don die be that. What you mean by that one? Ah, na the thing wey he talk now. And una know say una papa na strong man. If una call am armed robber, na una sabi. But wetin you dey talk? That means our father is dead now. The man don die now. Eish! Ah, shut up! How you go talk like that? Wetin I dey tell you be say, your papa talk say if he no come back after 7 days, na be say he don die be that. That means he's dead. Una papa talk say make nobody cry for am o. No cry for your papa o. You no dey hear? Yep, oya, chop knuckle, chop knuckle, chop knuckle, chop knuckle, chop knuckle. Gbà síbẹ̀, gbà síbẹ̀, gbà síbẹ̀, gbà síbẹ̀. Area Mama, we are men from the force headquarters. You are under arrest. You have the right to remain silent. Officer. Sir. Arrest her! Ma. Please, officer. Now talk to me. Where is Pakistan? Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, sir. You are playing tough, eh? Ah! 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 Oh! Ah! Ah! Sir. You people killed three promising young men in cold blood and careless. Sir, oh, promising, oh, what do do? Ah. You will die here today. Ah, yeah, sir. Oh, sir, sir, I beg you, sir. I beg you, sir. Ah, ah, èmi àkókò, ah, ah. No father, no mother, no brother, no sister. Ah, ah, sir, ah, sir. Pakistan. Ah, yeah. Ah. Na work for mommy for here o. Na work for mommy for here o. Officer, you dey pass abi? You dey pass abi? Sir. Yes. Where is Akim? He is being interrogated, sir. He hasn't said about the Pakistan or whatever, what is that his name? Yes, sir. But he will surely talk. Good. Then we have to get the mother and the brothers arrested. Maybe they will assist us to get this whereabouts. Sir, the mother is here too, but the brothers are at large. The mother is here already? Yes, sir. Then we have to go after them. We must not allow them to escape. Move immediately. Yes, sir. Area mama, eh, mama, you too much, I beg you. Area mama, eh, mama, you too much, I beg you. With area mama, eh, no dull moment, eh. With area mama, eh, I say no dull, dull, oh. Nwanyị maka eseri ego. Area mama na you biko. Nwanyị maka esi eri ego. Area mama na you o. Ebe ọ bụla ị gara, ọ bụ sọsọ area mama e. Inside her family, eh, na so so wahala o. Hey, I say na so so trouble o. Ọ bụrụ na ị chọọ ha okwu, nsogbu adịrịla gị o. Ọ bụrụ na ị chọọ ha okwu, ị gakwa achọpụ n'ọkwụlụ. Area mama, eh, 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 eh. Area mama, eh, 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 eh. Area mama, oh soldier no dey die o. Agadi nwanyị adịghị aka nka, na-egwu ọ ma agba. Agadi nwanyị adịghị aka nka, na-egwu ọ na-agba. Area mama, ijikwa okpokoro asa eze. Area mama, eh, dey use kind kind wash teeth o. Aha. Area mama beg you. If you owe you money, you go say chop no. Ikwu karịa, ụmụ ya ga-eme gị ife. If you do nonsense, her children go beat you. Ha nwere trouble, different different trouble o. In her family o, na so so wahala o. N'ime ya dị obi o, ọ bụkwa nwaanyị nsogbu o. Ịbata na ya dị obi o, na area mama o. Ụmụaka nọ n'ụzọ ha na-eti area mama. Ị garuo na beer parlour, na she be number one o. Ya teta n'ụtụtụ, ọ ga-ebu ụzọ ga beer parlour. If she wake up in the morning, oh, na first thing beer parlour, eh. She go use ogogoro brush teeth, were kai kai surface, eh. Area mama, which kind woman be this, oh? Agadi ekwe nka, biko ga zuru ike. Comot for road o, make I pass yo, yo mbombo. Area mama eh. Area mama. Area mama eh. Area mama eh, oh, oh, oh. Area mama, your much, yo. Area mama, oh, you get wahala for body, oh, yo, bombo. Hey, Pakistan. Paki, Paki bụkwa onye mmemme o. Paki, asị m n'iwe onye mmemme.